Ai ménama. Kapé nom ngo turboyén, kapé siboyén. Sé lockdown sém bila ngo mélai méngam katomang. Ngonyi midadém ukum érangé supak atí atíkom luyungkuboné. Lockdown sém porila tanié sin, kangkiné sin, ajoné sin gílamayé. Émpila lesula sin dukla lalamadung. Kapé iyén? Lockdown sé kapé idun? Sé mini lockdown, mini lockdown émna deyém doyébong. Kapé émila iyén baru? Ha, nogí lukutoka aina. Okomai ngo luyébon. Nok méngkam démpé hubida démpé ito péna. Émnai kapé asin sé médírko adung. Édí longélo méboko aikusu. Émung méla méla kapéyébo. Oi, no gíkangkuné, are ngosin gíko boro. Dupoto, iya, dupoto.